D'abord, les bords en sont élimés. Irréguliers, ils ondulent comme s'ils s'efforçaient de suivre un chemin, en vain. Des contours découpés avec précision dans la masse informe de laquelle ils germent. Ils ont l'air de résulter d'une infinité d'erreurs, car à chaque fois ils semblent être le fruit d'une rectification, d'un ajustement, de collage. Toujours. Son dedans est plein d'un ça difforme, allé de teintes soleil, taché de nuances tantôt café, tantôt crème, pointillé, craquelé, creusé de mille et un sillons qui serpentent en désordre, lit de rivières millénaires dont les eaux sont devenues bleues et terre. Éternellement. Bossu de 5 collines, royaume berceau de 5 piliers en érection vers le ciel, vers l'ailleurs. On dirait qu'ils s'échappent, éclatés vers l'inconnu. Chacun d'eux s'étire de tout leur long, comme s'ils cherchaient à tout atteindre. L'un d'eux est plus gourmand que les autres. Il s'allonge de toute sa majesté et fait le beau, fier d'être le plus grand de tous ses camarades. En chacun de leurs bouts, un espace patiné, lisse et clair, coquillage dans ce désert de chair, les chapeautent. Des coiffes de fantaisie qui parfois se teintent de couleurs vermeilles et majorelles, qui évoluent aussi vers ce là-bas, pas à pas, s'allongeant de plus en plus par minces touches, comme s'ils voulaient pas qu'on les remarque grandir. Sa joyeuse camaraderie de piliers et de coiffes s'applique à réaliser des successions de mouvements qui requièrent toujours une coordination parfaite. Chacun d'eux connaît sa tâche, et tous ensemble, ils papillonnent, pianotent, s'emparent, câlinent, caressent, frappent dans une effervescence quintessente. Ces contours sont pleins d'une substance qui possède le don de voyance, car cette substance se meut toujours pour mes pensées. Parfois même, elle la devance et s'affaire avant même que mes pensées n'aient eu le temps de le penser. Elle me gêne. Aussitôt que j'ouvre les yeux, je la vois. Elle s'est nichée entre le monde et moi et n'est pas désireuse de s'en aller. C'est un parasite. Elle s'est immiscée dans mon esprit et en reproduit toutes les fluctuations. Elle me gêne, elle me gêne, elle me gêne. Voyeuse, elle espionne mes pensées pour les chuchoter au monde. Elle n'est pas capable de tenir un secret car elle me raconte aussi tout du monde. C'est elle qui me donne froid lorsque je contemple les amas neigeux devant la porte du supermarché. Supermarché en lequel elle voit une scène, car c'est souvent là-bas qu'elle s'agite en mouvement saccadé entre les paquets de céréales et les barres en chocolat. Souvent, elle me joue des mauvais tours. Souvent, elle veut m'affliger de ce dont je n'avais pas besoin. Perverse, elle s'empare de mes plus doux fantasmes pour te les susurrer à toi. Moi, je voulais pas. Elle transforme mes orgasmes imaginaires en des jouissements bien trop décevants. Je lui dis pourtant d'arrêter de faire mon interprète, que j'ai pas envie d'être entendue. Hasardeuse, elle me trahit, indéfiniment. Elle s'engouffre dans ma brèche de paraître et fait exploser à tes yeux et aux miens ce que je n'avais pas envie que tu saches de moi et parfois même ce que je n'avais pas envie de savoir de toi. Maladroite, elle est aussi à gauche. Parce qu'une souffrance ne se suffisait déjà pas à elle-même, il a fallu qu'elle s'affuble d'une jumelle. L'autre est veule. Elle pendouille et passe sa vie sur la touche. Elle n'est là que pour faire la belle, le jour où tu lui passeras peut-être le précieux anneau d'argent à coups de « oui, je le veux » et de « je t'aime ». Un tandem redoutable qui font des arabesques dans un éternel cercle dont leur extrémité est le périmètre. Un duo fantastique qui s'accorde dans une effusion commune pour la vie. Une paire d'outils ambitieux. Un couple de mégalomaniaques qui finissent toujours par me décevoir. Elle me gêne. Elle me gêne. Je dois m'en débarrasser. C'est le moment d'une rupture tant attendue. Un divorce qui traîne depuis 18 ans dans mes archives. Après tout, elles aussi, elles sont cadenassées à moi pour l'éternité. Regardez-les, elles s'étirent tant, elles ont envie de s'envoler, elles aussi. Les plus petits, un petit peu boudinés de devant, font même la tête au pointeur. Qui sait, peut-être qu'ils cherchent à s'attendre tous les deux. Je dois m'en séparer. Les libérer de ce poteau encombrant auquel elles sont attachées. Libérer mon âme de leur présence maladive. J'en ai assez de leurs élans spasmodiques, de leurs crevasses et leurs lignes qui s'arrêtent au milieu de nulle part pour me dire quand exactement je viendrai à mourir, et pour me rappeler que l'amour est aussi cette branche écorchée vive dans ma vie. Elle pourrait être géniale, emplie de dextérité, chaleureuse, aimante, magnétique, pianiste, marionnettiste, vénarde, mais à la place, non, elles sont vénéneuses, désarticulées, pessimistes, mécaniques, collantes, haineuses, emplies de velléité. Je dois les couper, amputer ce bois de... Je sais pas trop quoi faire.
ce honteux patrimoine de... Oula, je pense pas que je puisse faire ça. Je sais pas faire. Je sais pas faire ça. Et de... Pardon, je savais pas vraiment où... Enfin, comment... Je savais pas vraiment comment faire. Si je les coupe, alors je ne pourrais plus rien laisser inachevé, à part peut-être